Ah, jadi, jadi, jadi. Den turuik kakak den kini yo. Ah, ang capekan se, Zal. Iyo pasanan patang tu, lah. Kutang lapan kodi, sarawa kotok sambilan. Dah, dah. Packingnyo pakai karton ni. Dah, dah. Alah. Dah cabiak. Manga den bauda kang kurok urang cualam. Dah. Lah, lah, assalamualaikum. Dah cabiak. Ah. Tolong wak, Da. Tak tolong manga. Paralu bana, Da. Masa parasaan wak, Da. Eh, Rak, den takaja-kaja, Rak. Ang paralu manga. Ma bana, tolong sabanta, Da. Bisa, Da, masuak ka dalam, duduak dalam, Da. Sabanta ni. Heh. Nyan pitih, ah? Hah? Indak. Tu manga. Ado salah parasaan, Da. Duduak, duduak, Da. Parasaan. Sabanta, Da. Parasaan-parasaan manga, tapi ang alah babini, nak? Alah, Da. Ah, tu? Masalah e. Awak rindu bana jo urang rumah awak, Da. Ang taragak jo urang rumah? Iyo. Lah. Lah bara lamo nak pulang? Lah 2 tahun, Da. Lah 2 tahun. Iyo. Ndak pandai ang manalepon bagai, ang kaba di rumah kan bisa. Di kampuang awak tu ndak ado tower, Da. Kama awak ka manalepon, Da? Tolong wak, Da. Cubolah, Da. Baa caro e, Da? Ah. Nomor telepon ndak tahu? Indak. Tower ndak tahu apo nomor telepon ndak tahu? Nomor telepon ndak tahu, tower ge ma ado di kampuang tu, Da. Kampuang tu suruak sangaik, Da. Eish. Cubolah pikia tu, tolong, Da. Ah, ndak buliah ko, Sal. Pakai caro lamo, bah. Caro lamo? Buek surek. Emang bisa? Ya, bisa lah, buek surek, kau kirim ka pos kan bisa tu. Jadi bisa. Jan kirim, kalau taragak rindu bisa kecek ang dalam surek tu. Masalah kini ko, Da. Alah, masalah. Awak ndak pandai manulih tu. Awak ndak pandai manulih? Indak. Pandai. Ah, kalau ndak pandai ko, Da. Lai Uda nolong nulihan. Kato-kato dari awak. Den takaja lah. Tolong, Da. Jan takaja lah, Da. Mano awak, beko tolong karajo Uda lah. Adilah. Kini ko, ang capek se maambiak karateh, den tolong manulis. Adi, Da. Tunggu sabanta, Da, yo. Deh, deh, lah, lah. Di mano, jan pai, Da, nak. Deh, deh, deh. Dah cabiak, yo? Jan pai, Da. Ndak. Wah, takaja, takaja. Yo! Eh, itu urusannyo samo den karateh tu, ma tahu den, rumah-rumah ang mah. Eh, ko si Zal ko SMS. Ah, ko, Da. Eh, baa takaja. Jan mano, tolong, Da. Kutang salapan kodi, sarawa kotok sambilan, ang bungkuih. Beko lah kutang tu, Da. Iko lah buek apo lah, Da. Aden mambaleh WA paja yang ka mangirim barang ka kadai den tadi. Iyo, ko tolong parasaan lu. Iyo, den tolong ang. Ang ka buek surek apo buek spanduk? Buek surek, Da. Tu manga pakai spidol sagadang ko ang buek ko? Indak ado doh lai. Eh, karak, karak. Yolah, den tolong ang buek, ah. Lah. Kepada Bebeb yang tersayang. Eh, kalau buek surek ko, pakai salam dulu. Langsung kepada Bebeb sudah. Salam, Bebeb. Ndak salam doh, assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Itu ndak paralu ang jawek. Lah, ditulis lah. Ang ka bini ang panggia? Bebeb. Jan Bebeb. Itu tu ndak ado di surek pakai Bebeb. Salain Bebeb panggia. Pakai aponyo? Biasonyo panggianyo panggia. Kalau salain Bebeb, awak pakai panggia namo e. Sia? Siti. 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 Iyo. Ah, kurang romantis, ang buek kayak diak kanduang. Ah, jadi, assalamualaikum warahmatullahi. Di ma lo ka bini badiak kanduang deh. Eh, buliah ang tahu deh. Pantun lagu sajo, itu tu doh pakai diak kanduang. Nak urang di Bukik Tinggi. Alah, dah, dah, jan malagu dah, jan malagu dah, cubo. Ado tuliannyo lah. Apo nan diak kanduang, nak ado mati ang ka bini awak tibo surek ko. Ang lah den surek, den tolong mambuek mah. Protes ang banyak. Nah, buek lah, den takaja, bah. Den takaja, den takaja. Awak manulis kecek dah. Nah. Tolong. Tulisan den. Bah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diak kanduang. Atau jan kaja-kaja, songgok-songgok ngecek tu. Lah. Ah, lah, mulai lah. Apo, carito ang, kang sabuik, kang sampai maungkapkan raso rindu ang tu. Ah, dek. Yang inti-inti. Ade, nah. Jan ang sampai babulak-bulak baliak ngecek ang, takaja soalnyo. Awak kan manulis surek, udah. Pasti jaleh ang kecek ang tu, ah. Iyo, dek, dek. Baliak, baliak, baliak. Lo baliak, baliak, baliak. Lo baliak. Takaja. Bilo ang ngecek? Ayo, udah ngecek lah, ang lah den nulis. Dah. Eh, dah lo kecek awak tu. Salah tu kan? Diak kanduang. Bahwasanyo Uda sadang manulis surek ko. Tadi pagi Uda lah sarapannyo, Diak. Makan lontong pakai mi. Pakai lo karupuak sanjai, agiah lo lado. Lamak, Diak. Di lapau tu bisa bautang, gai. Bisa. Indak tulis dah? Indak ditulis dah. Ba tu? A idah no. Bini ang tahu ang makan lontong tadi pakai karupuak tu, untuak a guno den surek di siko? Supayo bini awak tu tahu jo kesehatan awak di siko. Den takaja rak den kecek ka ang mah, yang pasti-pasti se. Pembukaan tadi lah. Kini ko ka ang sabuik nah. Nah, ang buek ko ah.